Generali Arengiyome Bunyoni wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi umaze igihe apfunzwe n'ubutegetsi bwa Ndayishimiye, ubu akaba ari kwivuriza mu bitaro bikuru bya Gitega. Hari amakuru menshi ariko aramuvugwaho, aho amakuru adushikira yemeza ko Generali Arengiyome Bunyoni yoba yamaze gusohokanwa igihugu bikozwe na Generali Prime Niyongabo, ariko akaba ari ibintu byateje injyane zikomeye cyane muri CNDD-FDD, aho Deveriye Ndikuriyo ndetse na Perezida Evariste Ndayishimiye batifuza ko Bunyoni asohoka igihugu, ariko ibindi bihangange bikaba byamaze kwanzura ko agomba gusohoka igihugu uko byagenda kose. Turabigaruka ko mu idonido y'amakuru, turanababwira ku makuru ahambaye cyane arabana n'amahano abakozi bo mu biro by'umukuru w'igihugu bakoresheje umushikiranganji w'ubutungane ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho Procureur wa Bujumbura ahejeje kubogozwa, ndetse bikaba ari ibintu biteye ubwoba ndetse biteye isoni kubona abakozi bakora mu biro by'umukuru w'igihugu bari gukora icyo bishakiye cyose. Benshi bakemeza ko ibi bintu bishobora kugira ingaruka zikomeye cyane mu gihugu c'u Burundi, ndetse benshi bakemeza ko aho bigeze abarundi bari bakwiye guhaguruka bagaharanira ubutungane babanje kwigezayo Perezida Evariste Ndayishimiye n'akarwi ke, kuko biboneka neza ko igihugu kigeze ahatemba. Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Ndi n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kuba namwe mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cyane cyane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike, ndetse n'andi yose mutamenye muba mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza idonido. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane ndetse ateye ubwoba arabana n'ibiriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi. Mbere yuko tubabwira inyinyurana ndetse n'ihangana ririko rirabera mu bihangange bose bapfa Generali Arengiyome Bunyoni, ndetse tukaza no gushika ku makuru yerekana ko Bunyoni yoba yamaze gusohokanwa igihugu, aho amakuru adushikira yemeza ko Generali Arengiyome Bunyoni yoba yahungishijwe na Generali Prime Niyongabo, ndetse abifashijwe n'ibindi bihangange muri CNDD-FDD. Reka tubanze tugaruke ku bintu bikomeye cyane ndetse biteye ubwoba bibera mu butungane bw'u Burundi, aho tugiye kubereka amanyanga yakozwe n'abakozi bakora mu biro by'umukuru w'igihugu mu ntumbero yo kubogoza Procureur wa Bujumbura, aho amakuru adushikira yemeza ko ibintu byamaze kuyangara. Byose mugiye kubikurikira kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone akaniko ryo keza ko gupyonda ko, kugira ngo uko dushize ko amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Umushikiranganji w'ubutungane yarabogoje Procureur yoba yaguye mu mutego w'abakozi mu biro by'umukuru w'igihugu, canke yabikoze kutamenya. Biraherera hehe? Umukuru w'igihugu arashobora guca abogoza umushikiranganji w'ubutungane inyuma yo kumenya ukuri, canke arabyihoza? Redigezo iremera guheba imiliyoni za baba 37 upfunzwe aca arekurwa. Iki ni ikibazo kibazwa n'abatari bake. Mbega Procureur arashobora gusubizwa mu mabanga? Ibyo nibyo bibazo bihambaye byo kwibaza muri ino nkuru irimwo ico twokwita intambara idasanzwe iri kubera mu bihangange. Mu ncamace umushikiranganji w'ubutungane Katihabwa yabogoje Procureur wa Bujumbura
benshi bavuga Rirare Kabezi, yitwa Niyonzima Patrice nk'uko biri mu ikete ryo kuri uno wa 14 ukwezi kwa 10 2025. Mu byo yamuhoye ni uko ngo yoba yafashe umuntu adatanze umutahe wo kumufata kandi atabimenyesheje abamukurira. Umunyagihugu avuga ko yafashwe nawe yitwa Nduwimana Donatien. Iyi ngingo rero ishobora gutera intambara idasanzwe. Ukuri ni ukuhe? Byose byavuye kuki? Intandaro byose ni ifatwa n'imfungwa rya Nduwimana Donatien arongoye shirahamwe Tadico Company. Mu byo rikora harimwo ihinguriro ry'amazi ryitwa Top Water riri mu Rubirizi hafi y'uruzi Muzazi. Aho kandi ni hafi y'irindi shirahamwe ryitwa Kandi Water naryo nyine rikora amazi. Ikitura gishika ko imbere gushika uno munsi uwo Donatien Nduwimana afungiwe mu ibohero rikuru rya Mpimba inyuma y'amanyanga menshi yakoze harimwo guherana amafaranga y'abandi yo muri banke be n'amanyanga yo kwiba amazi. Ishirahamwe Regideso nk'uko tugira turabire hamwe kimwe kimwe. Ubwa mbere iryo shirahamwe rigishingwa Donatien Nduwimana ritanguranye n'uwitwa Vedaste Ntibampeba nk'umugenzi wiwe. Uyu yarahunze ariko batanguye atabikoresho bikwiye bafise byo guhingura amazi. Aho urongoye shirahamwe Kandi Water yitwa Claude Nduwarugira byarashika akabatiza akabaha bimwe mu bikoresho byo guhingura amazi. Ubwa mbere bakoresha amazi Regideso mu buryo bwemewe n'amategeko, ariko mu nyuma bace bakatisha amazi barayiba kugira bayakoreshe batariha. Nabyo turabishika ko imbere. Mu nyuma umwe Donatien na Vedaste niho batangura kurondera abandi basangira imitahe. Aho barumvikanye n'umusirikare Major Etienne Nkengurutse Etienne. Uwo yarazanye amafaranga arenga miliyoni 10. Uwo Etienne nawe yaciye azana uwitwa Diodone bamubwira ko hakenewe amadolari kugira batume bimwe mu bikoresho hanze y'igihugu. Yaciye azana ayashika ibihumbi 5 by'amadolari. Kubera kandi ko uruganda atamodoka rwari rufise zo kunguruza amazi, Major Etienne yaciye arondera umusirikare yitwa Caporal Chef Claude afise imodoka benshi bita Kagongo. Bumvikana ko bamuyikote bazomuriha buri kwezi. Ibyo umusirikare nabyo nyine turabigarukako. Nyuma yo gushiramwo imitahe abo bose bararindiriye ko baronka inyungu barabura. Ntibigeze basubira kumenya ukuntu amafaranga ariko arakoreshwa canke ukuntu ibidandazwa bisohoka. Bageze ngo barabajije Donatien na Vedaste baca babishura ko bakoze amazi ariko atarasohoka. Aho basigura ko amazi ari muri stoke mu Carama. Iyo stoke ntibayerekana. Mu nyuma Donatien na Vedaste baciye bategura kugurisha ryashirahamwe mu kinyegero. Aho bari bateguye kurigurisha n'uwutwara uruganda Kandi Water kugira azigire ari zibiri. Aho kandi Donatien yaciye agenda muri banke agurana amafaranga ashika miliyoni 200 yerekanye iryo shirahamwe. Ntiyasubiriye kuboneka. Yaciye atangura kwinyegeza ibanke. Bamwe bandi bari bafisemwo imitahe nibo bamenye ko uruganda rugira rugurishwe kandi hari n'amafaranga yatowe muri banke. Aho baciye batangura kwishuza amafaranga yabo kuko nta n'inyungu bariko bararonka. Ariko ntibigera babona Donatien canke Vedaste. Bagiye ku ruganda ntibababona kuko bari batanguye kuza barinyegeza ndetse bakora amanyanga atagira uko angana, amanyanga ateye isoni. Aho benshi bemeza ko ayo manyanga bagiye bakora ariyo yatumye bagenda binyegeza kugeza n'uyu munsi. Bakaba badashaka kuboneka ndetse bakaba badashaka kugaragara kubera ayo manyanga atagira impuza bakoze. Ibogozwa rya Porokare wa Bujumbura. Umupolisi yaramaze kuvugana cyane mu byo gupfungira abantu ubusa bakamana umwanya munini mu gasho. Ariko igitangaje ibogozwa ryiwe uno munsi ntaho rihuriye n'ayo makosa twari tumaze gushira ahabona. Mu gice cya mbere twari dusejeje kubona ko Donatien na Vedaste bari bagumye binyegeza mu kwezi kwa 6 2025. Niho bamwe bene imitahe baca bitura ubutungane bashikira Porokare wa Bujumbura baramubwira ikibazo bafitaniye n'uwo Donatien be na Vedaste.
Procureur nawe aca abarungikira convocation ariko baranse kwitaba gushika kuri convocation zitatu kuko baca babwira uwari komisariya wa Mutimbuzi nawe akababwira ko atahagorane borema azobibafashamwe. Ariko kubera ko wa musirikare wundi Caporal Chef Claude umwe yari yatanze imodoka yiwe yari asanzwe azi neza aho Donatien aba mu Carama, yaragiye kumwishuza amafaranga y'imodoka yiwe yongera amusaba ko yoyikoresha kuko yari yarapfuye. Ashitse muhira iwe yamusanzeho Donatien yaciye amukubita ubuhiri kw'izosi. Umusirikare aca arata ubwenge. Bamukuye ngaho bamunyarukana kwa muganga nk'uko amafoto dufise abyerekana. Mu nyuma ku igenekerezo rya 18 kwezi kwa gatandatu 2025 niho bamwe bene imitahe baca basubira kwitura Procureur, aho basanze Procureur atariho ari. Aca ababwira umucamanza yitwa Desire kubandikira mandati zibiri, imwe ya Donatien iyindi ya Vedaste kugira barenguzwe. Ibyatebye bukeye bwaho ku igenekerezo rya 19 kwezi kwa gatandatu 2026 Donatien yaciye afatwa aca atwarwa gupfungirwa mu Kabezi, ariko Vedaste wewe yaciye ahunga kuko gushika uno munsi ntawuzi iyo ari. Inyuma yo gufatwa abapfungwa niho abakozi bo muri banke nabo baca bamenyesha Procureur ko nabo bariko bamaze iminsi bakiriko bararondera Donatien kuko kuva atoye amafaranga iwabo atigeze asubira kubonekana. Muri banke bamurondeye yabishura ko atari i Bujumbura yaduze ruguru. Abo muri banke baci basaba Procureur ko atorekura Donatien kuko nabo bagiye kumwitwarira, aho bari bamaze iminsi baja kumuraba hamwe kwihinguriro bamubura. Ariko dusubiye inyuma gato, Donatien agifatwa yaciye yemera kuba ararishe amwe mu mafaranga y'abanyamitahe, aho yari abarishe abasubiza imitahe bari baratanze muri Tadiko Company. Ariko naho Donatien yari yagerageje kuriha, Procureur yagumye amupfunze kuko banki nayo yari yamaze gushikana ibirego kugira imwitwarire. Ikindi naco nuko Procureur yari yamaze kumenya ibanga ry'amanyanga yakozwe muri iryo hinguriro mu kwiba amazi Regideso kuko bagumye bakoresha amazi baja kudandaza batariha, aho yashaka ko babanza kwishikira kuri urwo ruganda kuraba ibyo by'amazi ndetse bakareba nuko bimeze nuko byagenze. Byose bimaze kuja hejuru niho hoca hamenyekana ibanga ry'ukuntu Donatien na Vedaste bari barakoze amanyanga yo gukoresha amazi ya Regideso mu kinyegero muri ryashirahamwe ryabo kugira bikunde bakoreshe amazi batariha. Muti byamenyekanye gute? Umwe mu bakoze ayo manyanga yaciye yibira ibanga Procureur nk'uko amasoko yacu abyemeza. Uwo nawe yahavuye yishikira hamwe hari uruganda mu ntango z'ukwezi kw'indwi 2025. Ahashitse yaciye ahamagara muri Regideso kugira nabo bahashike bongera bamufashe kusuzuma ibyayo mazi. Regideso zaciye irungika abahinga abatekinisiye haca haratamako n'inyamiramabi. Basanze ibyari byarakozwe ari akamuna. Donatien na Vedaste bari barafashe umuhora watwara amazi mu ihinguriro ryabo wariko konteri ya Regideso bawusamika ko uwundi muhora baca barawimbira munsi ku buryo amazi bakoresha yoyo ataharurwa na konteri. Aho kandi basanze iryo hinguriro ryarakoze amanyanga mu muyaga nkuba kuko nawo ntibawuriha nk'uko bigaragarira mu mavideo twaronse mu gutohoza ino nkuru. Uwo munsi kandi basanze muri iyo hinguriro hatagurirwa ibya jinja bitarekuriwe n'amategeko badafise uruhusha, aho haciye hafatwa ingingo yo kuhugara. Gushika ubu haracugawe. Aho rero muri Regideso baci batangura gukora amatohoza kugira bamenye ryari iryo hinguriro ryatanguye gukora ayo manyanga. Niho ku igenekerezo rya 18 kwezi kwa 2025 Procureur yaca yandikira umuyobozi wa Regideso amusaba ko buharura amafaranga yategerezwa kuba yararishwe kugira bije muri dosiye ya Donatien. Ku igenekerezo rya 27 ukwezi kwa 2025 umuyobozi mukuru wa Regideso yaciye yishura Procureur ko bishuza amafaranga y'amarundi yababa imiliyoni 37. None byazungurutse gute ngo umushiranganje umushasha w'ubutungane ace abogoza Procureur? Ubwo si umutego yaguyemwo w'abakozi bo mu biro by'umukuru w'igihugu? Ico kibazo umuntu yacibaza. Ubona ko ibyo byose byari byarabaye umushiranganje ataraja muri ayo mabanga.
Dutangurira tumenyesha ko Donatien Nduwimana apfungiwe mu Mpimba asanzwe ari inshuti cyane y'umutegetsi akora mu biro by'umukuru w'igihugu yitwa Colonel Paul Ndayizeye Christophe yari umuhanuzi mu by'igipolisi aho mu biro by'umukuru w'igihugu. Uwo rero kandi asanzwe ari umubanyi w'umushikiranganji w'ubutungane Katihabwa muri quartier Karama. Uwo kandi niwe yari yagumye atelefona procureur amusaba ko yomufasha akarosha iyo dosiye akarekura Donatien. Nayo procureur amubwira ko ari dosiye ndende atabona aho yoyica kuko irimwo bya Eridjidezo n'ibanga. Colonel Paul Ndayizeye Christophe amaze kubona ko mugenzi we Donatien afunzwe nyuma y'ayo manyanga yose akabona procureur ntaco amufashije, bagumanye agashavu kuri procureur Niyonzima Patrice. Mu nyuma habonetse umushikiranganji mushasha baci bamusaba ukuntu yokura procureur, bamubwira ko yari yafashe umuntu wabo aramupfunga atamutahe atanze. Aha umushikiranganji ntiyigeze atuma ko procureur ngo amubaze kuri iyo dosiye yisigure, ubona ko yari yatanguye ataraja mu mabanga, ahubwo yaciye yandika ikete rimukura mu mabanga. Aba arahenzwe na wa muhanuzi wo mu biro by'umukuru w'igihugu kuko imitahe yo guhagarika Donatien na Vedaste yari yarasohotse. Ikindi naco umushikiranganji yihenze ko ntiyigeze abaza no muri Regideso ukuntu abahinga basanze ishirahamwe rya Donatien ryarakoresha amazi n'umuyaga nkuba ryibye. Eka ntiyigeze anabaza byinshi kuri rino shirahamwe rya Donatien kuko gushika ubu atanuruhusha rifise rwo gukora ibyo ryakora aho hantu harimwo jinja. Aha rero niho umuntu yibaza nimba umushikiranganji atoba yaguye mu mutego canke ko yoba yabikoze atabizi. Ico bikoze ni dosiye iboneka ko izobandanya hagati y'abo bategetsi. Aha niho hagarukiye iyi no nkuru twabateguriye, hagize gishasha gihongera ko tuzobibasangiza kuri uno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV. Ngibyo ibibera mu butungane bw'u Burundi, ngibyo ibikorwa n'abategetsi baba barashizwe imbere y'abene gihugu kugira ngo batunganirize abarundi. Tugaruke kuri dosiye ya Generali Arengiyome Bunyoni urembye cane. Amakuru adusumira yemeza ko Prime Niyongabo yaba amaze gutegura ingene agomba kumuhungisha, ndetse akaba binavuga ko baba baramaze no kuva mu gihugu, aho General Prime Niyongabo ari we wamwitatwariye ubwe mu ndege ya gisirikare nk'uko amakuru adushikira abivuga, ariko akaba ari ibintu byateye injyane zikomeye cane mu bategetsi bahambaye, dore ko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverien Ndikuriyo batifuza ko Bunyoni yosohoka igihugu canke se yagumya guhema umwuka w'abazima, ahubwo bifuza nyabona ko Bunyoni yopfa kuko ngo ntaco yigeze abafasha, ndetse bakaba bamutinya cane ko ashobora guhindura ibintu igihe yabageze hanze y'igihugu. Turabandanya kubatohoreza amakuru uko tuzatumenya bishasha, turajya tubashikiriza tunyuze kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.